Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Лаҵарамза 9 рзы адунеи аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҟны еиԥш ҳтәылаҿгьы иазгәарҭеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны Аиааира 74 шықәса ахыҵра. 74 шықәса ҵит аҭоурых аҟны зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аибашьра еилгеижьҭеи. Аԥснынтәи уи иалахәыз 55 000-ҩык рахьтә 17 000-ҩык инареиҳаны рыҩныҟа изыхнымҳәит. 22-ҩык Аԥсны ауааԥсыра ирыхҵоуп Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Хҩык Ахьӡ-аԥша аорденқәа зегьы ранашьоуп. Лаҵарамза 9 рзы зехьынџьара аибашьра афырхацәа рбаҟақәа рҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Имҩаԥыргоит аветеранцәа рԥыларақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы традицианы иҟалеит лаҵарамза 9 рзы «Ԥсра зқәым аполк» акциа амҩаԥгара. Иахьатәи аамҭазы ас еиԥш акциа мҩаԥыргоит 80 ҳәынҭқарра рҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аветеранцәеи Аԥсны жәлар зегьы ирыдиныҳәалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны Аиааира амш. Иахьа ҳара ҳаҭырқәҵаралеи гәадуралеи иаҳгәалаҳаршәоит хамеигӡарала адунеитә нацизм иаҿагыланы жәларызегьтәи ақәԥара иалахәыз зегьы. Аиааира аагара ус имариамызт. Миллионҩыла ауаа ршьа азкаҭәан. Аибашьра афронтқәа рҿы хацәнмырха аӷа бааԥс иҿагыланы иқәԥоз, иара убас атыл аҟны фырхаҵарала аџьа збоз ирыбзоураны иахьа ари амш азгәаҳҭоит. Асовет жәлар рхақәиҭтәратә еибашьра аҭоурыхтә хроникаҿ иаԥсоу аҭыԥ ааннакылоит Аԥсны аҳәынҭқарра. 55 000-ҩык инареиҳаны Аԥсны аҵеицәа Асовет арреи арра-мшынтә флоти рахь ирыԥхьеит. 17 000-ҩык иреиҳаны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа аибашьраҿы иҭахеит. Ҳара иаҳуалԥшьоуп ҳаибашьцәа ргәымшәареи рфырхаҵареи рыгәаӷьреи, ртәы хашҭра рықәымкәа ҿыц игылоу абиԥарақәа рымадара ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Рауль Ҳаџьымба аветеранцәа ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, агәамч, ақәранҵыра ду, Аԥсны жәлар зегьы аҭынчреи аизҳазаӷьареи. Аиааира ду амш Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ирыдиныҳәалеит убасгьы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Аиааира амш ҳтәыла ауааԥсыра рзы иԥшьоу ныҳәоуп. Уи азгәаҳҭоит ахақәиҭра ахьӡала ԥсра-ӡра зқәым афырхаҵара аазырԥшыз зегьы аџьшьара ду рыҭо. Асовет жәлар афашизм иаҿагыланы рықәԥараҟны иргаз Аиааираҿы имаҷым Аԥсны алагалагьы рыхьӡ кашәара ақәым хьӡи-ԥшеи згым афырхацәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз иаадырԥшыз агәымшәареи ахачҳареи рымардеит урҭ инарыҵагылаз рыхшара, рмаҭацәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭуа фашизм иаҿагыланы ҳҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи азаагара зылшаз ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәыла Ахада Владимир Путини Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз Аиааира еидырныҳәалеит. Лаҵарамза 9 ҳтәылақәа рҭоурых аҟны аҵак ҷыда змоу рыцхәуп. Ари жәлары зегьы ирныҳәоу амш, Асовет Еидгыла хьӡы-ԥшала ахақәиҭтәра зылшаз, Аиааира ҳзаазгаз рфырхаҵара иадҳәалоуп. Урҭ иаадырԥшыз ахачҳареи ахамеигӡареи аԥсадгьыл абзиабареи аиашазы иҿырԥшыганы иҟоуп ҳара ҳзы. Ари амш аҽны ҳара гәадурала иаҳгәалаҳаршәоит фырхаҵарала анацизм гыгшәыгра иаҿагылаз. Иахьагьы аԥсадгьыл ахьчара ҳтәылауаа уалԥшьаны ирыԥхьаӡоит, абиԥарақәа зегьы рзы иламысуп уҳәар ҟалоит. Ҳара еиқәырханы иааҳгоит ҳабацәа, ҳабдуцәа рфырхаҵаратә ҵасқәа, урҭ иааиуа абиԥарақәа ирымаҳдарц азыҳәа, азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Ари амш аҽны ҳара ҳрыдныҳәалеит афашизм иаиааиз, ҳхырхәоит иҭахаз ргәаларшәара аҿаԥхьа. Агәра згоит ҳабацәеи ҳабдуцәеи иаҳзынрыжьыз аиашьареи аицхыраареи ртрадициақәа аԥхьаҟагьы Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа рыҿиара шьаҭас ишроуа ҳәа азгәаҭоуп Урыстәыла Ахада Владимир Путин иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Иара убас Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилови Приднестровиа Молдавиатәи Республика Ахада Вадим Красносельскии Аиааира ду амш аҳаҭыр азы адныҳәаларақәа еимырдеит. Аиааира ду амш ныҳәа аҽны Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа. Атәыла Ахада хаҭала иҭабуп ҳәа раҳәо дрыдныҳәалеит аветеранцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны инхо Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа есышықәса Аиааира ду амш рыдырныҳәалоит атәыла анапхгара. Араҟа ҳаҭырла ирԥылоит аветеранцәа. Дара ргәышԥқәа ҩычоуп иԥшьоу аибашьраан иаадырԥшыз афырхаҵара атәы узырбо аорденқәеи амедалқәеи рыла. Атәыла Ахада аветеранцәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит дара рыбзоурала игаз Аиааира ду ахааназы хашҭра шақәым атәы. Акыр иаԥсоу ҳветеранцәа, агәахәара ду снаҭоит, алшара ахьсымоу, ишәыдысныҳәаларц адунеиаҿ аҵак ҷыда змоу Аиааира ду амш. Аҭоурых аҿы ииашаны иазгәарҭахьеит Германиатәи афашизм аилаԥыххаараҿы Аԥсны жәлар иаадырԥшыз афырхаҵара атәы. Зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа нагақәа хьаҵрак ҟамҵакәан еибашьуан афронт хадақәа рҿы. Урҭ рыгәҭа шәгылан шәаргьы. Шәхы шәамеигӡеит аҭынчреи аԥсҭазаареи реиқәырхаразын. Хашҭра ақәым Кавказтә ашьхақәа рҿы Аԥсны ахьчаҩцәа иаадырԥшыз агәымшәара. Ҳаҭырқәҵара дула иазныҟәоит ҳажәлар шәара шәпатриотизм ҳаракы, шәџьабаа, бираҟҵас 10 шықәсала ишьҭыхны иаажәго ҳаԥсадгьыл ашҟа абзиабара ду. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иаашәырԥшуа ачҳареи агәамчи, аиаша азықәԥареи рзы, изызҳауа аҿар идшәырбо ахымҩаԥгашьа ҳаракқәа рзын. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, аныҳәатә гәалаҟара бзиа, нагӡара ақәзааит Аиааира ду амш! Аветеранцәа ахада иҟаиҵаз азҿлымҳаразы иҭабуп ҳәа иаҳәо иргәаладыршәеит изнысыз аибашьратә мҩа. Долгих лет жить здоровый, кто жив, здоров, пожелаю вам всё хорошо. Кто же голову положил, вечная память. Живите, здравствуйте. Спасибо большому наше правительство, кто нас смотрит. Поздравляю вас с 74-й годовщиной Победы! Победа! Юбилей! Ей 74! Солидная по меркам дата, а мы всё возвращаемся назад в победный далёкий 45-й. Аиааира ду 74 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада ихьӡала аветеранцәа рнапаҿы ирыҭан аԥареи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи, анаҩс ахадеи аветеранцәеи еиқәныҳәеит. За вас, за победу! Ещё раз. За победу! Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 74 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аҳҭнықалақь аҿы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа набдыркын ашьыжь идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Иара убраҟа имҩаԥган амитинги Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә гәыԥи рырхәҭақәа шьаҿеиқәшәала рымҩасра. Аус ауан адәахьтәи арратә кҿаҩра. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аиааира ду амш иазкыз аныҳәа мҩаԥысуан идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Амитинг хацыркхаанӡа ауааизара иалагахьан, арахь имҩахыҵыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷмызт, избанзар абиԥарақәа зегьы ирдыруеит аиааира агара ҵакыс иамоу. Лариса Маанԥҳа Очамчыра араион Река ақыҭантәи Аҟәа идырым асолдаҭ ибаҟахьы дааит хабарда ибжьаӡызи иҭахази лыуацәа рфотосахьақәа лыманы. Ари саб иашьа иоуп, Марганиа Ушанги Озбакевич, Река, ақыҭа Река. Аҳа. Ари Хашба Нури Мутович, Ԥақәашь ақыҭа. Ԥақәашь ақыҭа. Абри сан лашьа ихабар џьаргьы ҳзымԥшааит. Ари саб иашьа 41-й год азы иргаз ԥшьышықәса разведчикын. Аҵыхәтәантәи иҭыԥ ашәҟәы ааит, интернетгьы иануп, Молдавиа, Румыниа аграницаҟны дыжуп ҳәа. Абри даараӡа хьаас исымоуп убра ацара, аха схала исылшом. Сабду иаб иашьа Кармелиа Шьаликәа Шьаҳан-иԥа, 18 шықәса анихыҵуаз, аибашьрахь дцеит. Уа анемеццәа дыршьит. Абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит ҩеибашьрак рветеранцәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба, аруаа, аполитикатәи ауаажәлартә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи. Сынтәа 74 шықәса ҵит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан игаз Аиааира аныҳәа азгәарҭоижьҭеи. Ахақәиҭра аагара рхы ақәырҵеит миллионҩыла аибашьцәеи аҭынч уааԥсыреи. Аиааира амш иаҵанакуа еиҳаракгьы гәыла-ԥсыла изныруа, дара аибашьра зхызгаз аветеранцәа роуп. Ари амш иацыз агәырӷьара наунагӡа ргәаҿы иаанхоит. Ҭынчра шәыманы, абзиарақәа иҟоу шәрыгымкәа, Егрыԥсал ҩбжьара аԥсуа иадгьыл агәырӷьара дуӡӡақәа ҭалан шәыҟаиҵааит. Аҵара заҳҵо ҳҿар абзиақәа рыманы, аҵара бзиа рҵо, иуаа бзиақәаны, ажәытә ҳабацәа, ҳанацәа рынамыс рыпату ныҟәырго, абас Анцәа иҟаиҵааит. Ари аныҳәа сақәныҳәоит, сақәгәырӷьоит, 93 шықәса сахыҵуеит. Ари аҩыза аабаӡыц. Иҟаӡамызт. Хәыҷы-хәыҷы абзиара иаҿуп, абзиара аауеит, иҟалоит, шәа шәҟаан иеиӷьхоит. Шәа шәзааӡаз шәани шәаби, абарҭ шәагәыдлан шәааӡеит. Шәгәы шәмырхан, еснагь абзиа шәҳәала. Шәа шәыла абзиара ҳар шәани шәаби дыргәазҳауеит. Малс иҟоу гәабзиароуп, малс иҟоу ауаҩроуп. Аиааира амш иазкыз аныҳәатә митинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон хашҭра шрықәым 1941, 45 шықәсқәа рзы афашизм иаҿагыланы иқәԥоз зегьы. Аиааира амш рыдырныҳәалеит аибашьра аветеранцәа. Сегодня, 9 мая, мы отмечаем великую дату — День Победы в Великой Отечественной войне. Это поистине всенародный и всеми любимый праздник. Почти в каждой семье был свой участник той войны. Память о них бережно хранится потомками, передаётся из поколения в поколение. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду адунеи иқәынхоз ажәларқәа ирзаанагеит миллионла ԥсыҭбарақәа, аха еиҳарак уи аибашьра мыҟәмабарақәа, гәаҟрақәа зхызгаз усҟан СССР иқәынхоз ажәларқәа ракәын. Даара ахы ӷәӷәаны ирныԥшит уи аибашьра ду аԥсуа жәларгьы, аха ус иага иҟазаргьы, Аԥсны жәлар хьӡи-ԥшеи рыла ирхыргеит уи ауадаҩрақәа. Дара ргәымчра, ргәымшәара, рхаҵара, рпатриотизм гәдураны иҟалеит изызҳауа абиԥарақәа рзы. Аветеранцәа, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит аибашьра ду шәыхганы аҭынч нхара аԥызҵаз, иаҳзырҵаз аԥсҭазааратә ҟәышра. Аԥсны иқәынхо ҳауаажәлар зегьы рыҩнқәа рҿы ирзеиӷьасшьоит аҭынчреи аманшәалареи. Ари амш аҽны традициала ишаԥу еиԥш араҟа еиҿкаауп адәахьтәи акрыфарҭа. Ахәыҟаҵаҩ лажәақәа рыла дара иаздырхиеит 500-ҩык инарзынаԥшуа рхәы. Арахь иааиуа ауаа рхыԥхьаӡарагьы даара имаҷым. Мшыбзиақәа, аныҳәа шәыдысныҳәалоит. Иҭабуп. Изҭахыз зегьы ирыман алшара аруаҩ ифатә агьама абара, ачаи, ача, ақашь рзыршон, агәаҳәара змаз иныркылар рылшон аибашьҩы 200 грамм ҳәа ззырҳәо арыжәтә џьбара. Ахәыҟаҵаҩ дахьӡомыз афатә ашара, убриаҟара ирацәахеит аруаҩ ихәы агьама збарц зҭаххаз ауаа. Полевая кухня, которую там подготовили, это хорошая традиция, ежегодно мы сюда приходим, отведаем и немножко даже помянули наших предков здесь. Каша была очень вкусная, всё понравилось. Я поздравляю всех с Днём Победы! Аруаҩ иқашь ахьыршоз авараҟны аишәа рхиан, арахь ааԥхьара рыман Аԥсны анапхгареи аветеранцәеи. Аиааира амш ныҳәа еиднакылеит хәыҷи-дуи. Ари амш аҽны еиҿкааз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рыҽрыладырхәеит ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо аҟынтәи ауааԥсыра реиԥш уи иаҭааз асасцәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны Аиааира 74 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аҟәа ашьаҿеиқәшәала ииасит Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭеи рпарадтә гәыԥқәа. Апарад идикылон Аԥсны атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа. Апарад иалахәын аршьаҟа ауаа ргәыԥқәа 11, 400-ҩык рҟынӡа аруаа. Апарад идикылеит атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа. Аршьаҟа ауаа ргәыԥқәа ирыцнеиуан атәылахьчара аминистрреи Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә базеи роркестрқәа. Апарад напхгара аиҭон Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Равняйсь! Смирно! Равнение на середину! Товарищ министр обороны Республики Абхазия, парадный расчёт для прохождения торжественным маршем в ознаменование 74-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне построен. Первый заместитель министра обороны генерал-полковник Цвижба. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаю, товарищ генерал армии! Поздравляю вас 74-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне! Ура! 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 На одного линейного дистанции! Равнение направо! Шагом марш! Капитанская рота Генерального штаба. Возглавляет расчет капитан Шарлан Гермия. Проходит артиллерийская группа. Возглавляет парадный расчет капитан Тимур Пачулия. Первый отдельный мотострелковый батальон. Возглавляет парадный расчет подполковник Омар Пацхалия. Второй отдельный мотострелковый батальон. Возглавляет парадный расчет майор Алхас Купиня. Отряд особого специального назначения. Возглавляет парадный расчет полковник Президент Кампологлы. Перед нами проходят два парадных расчета 7-й военной базы Вооруженных сил Республики Российской Федерации. Возглавляет парадные расчеты майор Роман Яропутко. Чеканя шаг, проходят военнослужащие пограничного управления ФСБ России в Абхазии. Возглавляет парадный расчет подполковник Семен Давыденко. А сейчас проходят будущие офицеры Вооруженных сил Республики Абхазия, Сухумское высшее общевойсковое командное училище. Возглавляет парадный расчет майор Алхас Жиба. Перед вами сводный военный оркестр Министерства обороны Республики Абхазия и 7-й военной базы Российской Федерации. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы традицианы иҟалеит лаҵарамза 9 рзы «Ԥсра зқәым аполк» акциа амҩаԥгара. Иахьа уи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иаҵанакуа абиԥарақәа ргәаларшәара аиқәырхара иазку жәларбжьаратәи уаажәларратә еиҿкаароуп. Ҳазну аамҭазы иара еиднакылоит 80 ҳәынҭқарра инареиҳаны. Ари аҽны «Ԥсра зқәым аполк» акциа мҩаԥысуан Аԥсны зехьынџьара. Шәҩыла атәыла ауааԥсыра рҭынхацәа рфотосахьақәа рыманы ицәырҵит. Ари акциа Аҟәа ишымҩаԥысыз атәы еиҭалҳәоит Наала Чхинџьириаԥҳа. «Ԥсра зқәым аполк», ари ажәа хьанҭоуп, аибашьра ду афырхацәа рлахьынҵа иадҳәалоуп. Иҭахаз рҭынхацәа рфотосахьақәа кны иахьазгәаҭаз аҭыԥ аҟны рҽеизыргон акциа иалахәыз. «Ԥсра зқәым аполк» минуҭқәак рышьҭахь рымҩа иқәлоит, шьапыла мацара ианысроуп ихароу, аха аиааира уазааигәазтәуа амҩа. Акциа алахәылацәа рзы игәадуран аиааира иахьымӡаз иҭахаз рҭынхацәа иахьа аиааира амҩа ианысыртә алшара ахьрымоу. 1941 рзы арра дыргоит, аибашьра иалагеит. Деибашьуан Севастополь, дыԥшыхәҩын. Дыԥшыхәҩын, аподвигқәа рацәаны иҟаиҵеит. Дыԥсахеит, афырхаҵара бзианы иааирԥшит. Алексеи Аршба Џьыгәа-иԥа, Тҟәарчал, ихьӡ ахуп ашкол. Шәара хаҭала дызлашәзыҟои? иаҳәшьаԥа соуп. Сабду Азиз Ҭраԥшь далахәын Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа. Уи деибашьуан Украина. Иара имоуп имаҷымкәа амедальқәа, урҭ ируакуп Ахьӡ-аԥша аорден, ахԥатәи аҩаӡара, иара убас имоуп Аиаҵәа ҟаԥшь аорден. Сара даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәоит сабду аиааиразы, аԥсҭазааразы. Сизгәдууп, рҿаԥхьа схырхәоит абри аиааира азыҳәан зегьы зхы ақәызҵаз. Ԥсра зқәым аполк алахәылацәа ԥхьаҟа рҿынархеит, ианаамҭоу, иахьахәҭоу аҭыԥ аҟны иҟаларц азы. Сынтәа ԥсра зқәым аполк ахырхарҭа аҽаԥсахит, егьырҭ ашықәсқәа рзы амшын аԥшаҳәаҿынтә акәызҭгьы, сынтәа урҭ дәықәлеит ахақәиҭра ашҭаҿынтә. Убас аполк ахаҵәиуеит ақалақь амҩадуқәа руак Леон имҩаду ахь. Амшын аԥшаҳәа ианазааигәаха, рымҩа иацырҵеит идырым асолдаҭ ибаҟахьы. 70 шықәса инареиҳаны ишҭхьоугьы, иҟоуп иахьа уажәраанӡа зҭоурых нагӡаны еиҭаҳәам, зызқәа ҭыԥ ԥшаам аибашьцәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы аԥсуаагьы ирацәаҩӡоуп. Уи ус шакәу арҵабыргуеит ҵыхәаԥҵәара змам аибашьцәа рфотосахьақәа. Ари багателиақәоуп, хҩык аишьцәа. Ҳаратәқәоуп, Гәдоуҭа араион. Ҩыџьа, аӡәы дгьежьны дааит, абри багателиа Дикран, абри имаҭа иоуп, имаҭа. Арҭ бжьаӡит. Ҩыџьа абри дхынҳәны дааит аӡәк. Саб иоуп абри, абарҭ саб иашьцәа гәакьацәа роуп. Ари сабду иашьа иоуп. Иара даара силаҽхәоит. Иара Аџьынџьтәылатә еибашьра зегьы ихганы дааит. Сара сабду иаб, Ушангь Кәыҵниа Шугенович. Иара аибашьра дхысит. Ҩба аиаҵәа ҟаԥшь иман. Ари иску саб иоуп. Ари диит 1916 шықәса рзы. 1937 рзыҳәан арра дыргеит. Абра Аҟәа Абхазский эскадрон ҳәа иаҟан, убра акавалериаҿы ихигон арра. 1938 рзыҳәан ари акавалериа ииаргоит Белоруссиа, Минск, убра ихигон. 1939 рзыҳәан мрагыла, мраҭашәарахьтәи Украина ахы ианақәиҭыртәуаз, убра далахәын аибашьра. 40 рзыҳәан дхынҳәуеит, нас 41 рзы деиҭаргоит аибашьра, днаӡоит Дрезденынӡа. 46 рзыҳәан инынҵәоз дгьежьуеит, нас ауп аҭаҳцәара даналаго, ихыҵит 10-ҩык ахшара, фҩык иааӡеит, хҩык иԥхеит. Акциа иалахәыз азааигәахон Аиааира ду амш иазкны еиҿкааз аус нагӡатә. Абар, идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа иқәсит ҵыхәаԥҵәара змамыз аполк. Иҭабуп аиааиразы, иахьатәи амш зегьы рыдысныҳәалоит. Иҭабуп аиааиразы ԥхьаҟа. Леи Кәаҷ Сыкәын-иԥа абри аибашьра аныҟаз, аԥхынра ииуль 1984 шықәса рзы иалаигалеит аибашьра оборона фонд ҳәа, 100 000 аԥара, ашәҟәгьы иануп убри аҭоурых. Нас Сталин иҟнытә аписьмо аҩны иааишьҭит, абри абас абомбардировщик абри аԥара инеишьҭыз ала идыргылт ҳәа, даара убри нас пату ақәҵаны, Уаҭҳара ақыҭа зегьы еизаны, акампаниа ҟарҵеит, астол ҟарҵеит, Сталин иписьмо, нас хәыҷык иахцәажәар акәын, пату ақәырҵар акәын, абас абри иҟаиҵеит, сабду иоуп. Ари абра, нас, сан лашьа иоуп, убригьы дшыхәыҷыз, 17 шықәса шихыҵуаз, арра дцеит, арра зегьы дахысит, связистын, ибинокль арраҟнынтә иааигаз, убри аҩны иҳамоуп ҳамҭас, еснагь уигьы ҳаигәырӷьоит. Аиааира аныҳәа еигәырӷьон зегьы. Аполк иалаз рыҩныҟа ацара иахыццакуамызт, дасу рфотосахьақәа ҭырхуан гәаларшәагас. Ҳтәылаҿы ԥсра зқәым аполк еиҿкаан 2016 шықәсазы. Усҟан уи рхы аладырхәит 2000-ҩык рҿынӡа ауааԥсыра. Ари акциа аҵакы злаҳәо ала, зхы алазырхәуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 9 асааҭ 10 рзы аҳҭнықалақь аԥшаҳәаҿы ихацыркын иҭабуп аиааиразы захьӡыз маланыҟәала аныҟәара. Уи иалахәыз Аҟәантәи Гәылрыԥшь игылоу асовет солдаҭ ибаҟаҿынӡа инаӡеит. Аныҟәара шымҩаԥысыз атәы Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 74 шықәса ахыҵра инамаданы еиҿкаан амаланыҟәақәа рыла аныҟәара. Ари акциа алахәылацәа дәықәлеит Аҟәантәи Гәылрыԥшьҟа, анаҩс уантәи дара аҳҭнықалақь ахь игьежьит. «Иҭабуп аиааиразы» захьӡу акциа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы традициак иаҩызахеит. Уи алахәылацәа шьыжьнаҵы Аҟәа иҟоу Москва аҩнаҟынтәи Гәылрыԥшьҟа амҩа иқәлеит. Уа дара асовет солдаҭцәа рҳаҭгәын аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит, анаҩс игьежьны Аҟәаҟа ишаауаз инеины ашәҭқәа шьҭарҵеит маҷара игылоу Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз рбаҟа амҵан. Амаланыҟәақәа ирықәтәаны ари акциа зҽалазырхәыз иазгәарҭеит еиҵагылоу аҿар Аиааира ду иазку акциақәа ишрыдыԥхьалалатәу. Ас еиԥш иҟоу акциақәа мҩаԥгалатәуп, еизҳау аҿар идырбалатәуп, ирзеиҭаҳәалатәуп ахҭысқәа иҟаз, ҳабдуцәа шалахәыз. Хаҭала сабдугьы далахәын ари аибашьра ду, сара сиаанӡа, иара нас идунеи иԥсахит. Аха иҭоурыхгьы издыруеит, даара аџьабаақәа ирхыргаз, убыс еиԥш иара Аԥсны ахы аҵыхәа иалахәыз ирацәаҩын, аҟынтәи уи даараӡа злымҳара зҭалатәу, аҿар ирзеиҭаҳәалатәу акы акәын исыԥхьаӡо. Сара схаҭала абри ашықәс ааноуп схы аналасырхә. Егьыс ишыздыруала, ари акциа мҩаԥысуеижьҭеи 7 шықәса ҵуеит. Ажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп Аиааира ду амш, 74 шықәса ахыҵра. Ирзеиӷьасшьоит агәамчра, агәабзиара, уаҳа аибашьра ҟамло. Агәаҳәара змоу зегьы злахәыз акциа «Иҭабуп аиааиразы» еиҿкаан Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакреи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи, иара убас Аҟәа ақалақьи Гәылрыԥшь араиони рхадарақәа рыцхраарала. В этом году мы проводим уже седьмой, его можно сказать, традиционный велопробег «Спасибо за победу», в котором принимает участие любой желающий. С каждым годом в Абхазии увеличивается велодвижение, соответственно, участников становится больше. Конечно, сегодняшний дождь некоторых отпугнул, но у нас есть велолюбители, которые не боятся ничего. Вот, и мы все вместе собрались для того, чтобы почтить память, отдать память этому великому дню, Дню Победы. А молодёжь с каждым годом всё больше и больше привлекается. Вот Саид и Никита у нас самые молодые участники, уже второй год участвуют, и в этом году их физическая форма гораздо выше. Они полностью проходят весь маршрут, за что я им очень признателен. Амаланыҟәцаҩцәа ракциа ахдыркәшеит Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аҟны идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аныҳәатәы уснагӡатәқәа мҩаԥысит ҳтәыла зегьы аҿы. Ақалақьқәа, араионқәа, ақыҭақәа рҿы иргәаладыршәон аибашьра афырхацәа, ирыдырныҳәалон зыԥсы ҭоу аветеранцәа. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы еиԥш Гал имҩаԥган Аиааира амш иазкыз аныҳәатә уснагӡатәқәа. «Аԥсра зқәым аполк» акциа рхы аладырхәит Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа аруаа. Акциа иалахәыз ақалақь зегьы иалсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡала игылоу абаҟа аҿаԥхьа еизеит. Араҟа ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьра аветеранцәа, араион анапхгара, аруаа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Аибашьра ду аветеранцәа рылаӷырӡқәа рызнымкыло адныҳәаларақәеи аҳамҭақәеи рыдыркылон. Иара абраҟа еиҿкаан Галтәи ашкол хәыҷқәа злахәыз аконцерт. Тёмная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звёзды мерцают. Аиааира амш есышықәса еиԥш сынтәагьы еиҿкаарыла имҩаԥыргеит Гагра ақалақь аҿы. Аныҳәа иазкыз ауснагӡатәқәа хацыркын Гагра ақалақь аҿы игылоу идырым асолдаҭ ибаҟаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Уи иалахәын аибашьра ду аветеранцәа, араион анапхгара, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Иара абраҟа имҩаԥган «Ԥсра зқәым аполк» аныҟәара. Аибашьра аветеранцәа ирыҭан агәаларшәагатә ҳамҭақәа. День Победы. Как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Аветеранцәа убри аибашьра дуӡӡа иалахәыз иахьа ирыдысныҳәалар сҭахуп, ирзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, аманшәалара, абзиарақәа рымазааит, лассы аамҭа аԥсҭазаара рыманы ҳазшаз имчала иҟалааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит, аибашьцәа, аибашьра дуӡӡа иалахәыз. Хьӡи-ԥшеи змоу ҳветеранцәа, аҭоурых ду ианысхьоу, зҭоурых дуу агәымшәара иаашәырԥшыз ала, шәара ишәхьчеит афашизм аҟынтә Европа. Шәара иаашәырԥшыз афырхаҵара иаҿаԥшны иаанарԥшит шәыҷкәынцәа, урҭ рыҷкәынцәа Аԥсны арыцҳара ианақәшәа, Ҳаԥсны ақырҭуа мпыҵахоҩцәа анақәла, шәшьеи шәдеи ирылаз иаадырԥшит шәара шәыҷкәынцәа. Шәара шәыԥсы ахьынӡаҭоу гәыхьрак шәымамкәа, хыхьрак шәымамкәа, аԥсҭазаара ду шәаԥхьаҟа ирацәаӡаны шәызԥылаша абзиарақәа ҟаларацы иаҳҭахуп. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Аԥсны зехьынџьара иахьа иазгәарҭоит Аиааира ду амшныҳәа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, ҳаибашьра аветеранцәа. Ҳәара аҭахума, 70 шықәса инреиҳаны ари аамҭа аҟынӡа изымааиз даараӡа ирацәаӡоуп. Урҭ рызегьы рҿаԥхьа ҳхырхәоит. 70 шықәса инреиҳаны ибжьаӡны иҟаз рацәаҩӡаны иҟоуп. Убарҭ рахьынтәи сынтәа ҳара ҳаб иашьа убри иӡбахә ҳаҳаит. Курская дуга ҳәа иахашьҭаз убраҟа дҭахеит 1952 шықәса рзы, ииун 30 рзы ҳәа. Иахьа уажәраанӡагьы уи ихабар ыҟаӡамызт, иахьа иӡбахә ҳҳәаз, ҳәара аҭахума, уи иагьгәышьҭыхгоуп, иагьгәырӷьагоуп, иагьгәыҭшьаагоуп. Ҽаанбзиала шәнеиааит аибашьра иалахәыз зегьы. Ҳәара аҭахума, лымкаала идысныҳәаларц сҭахуп ҳҩыза бзиа Анатоли Шониа иаб Алиоша Шониа, иахьа уи ихыҵуеит 95 шықәса. Алиоша, ҽаанбзиала унеиааит, угәырӷьо Анцәа уҟаиҵааит, уҳагымзааит, ҳаргьы ҳугымзааит, агәабзиареи агәамчи умазааит, ҽаанбзиала ҳажәлар зегьы. Иахьа Аиааира ду амшуп. Ҳара, сара исҭахуп аветеранцәа иҭабуп ҳәа рзаҳҳәарц, иҭабуп абри Аиааира ду ахьзаажәгаз. Маи 10 ҳара ҳзын акрызҵазкуа ныҳәа дууп. Избан акәзар, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду хәышықәса инареиҳаны иҵуаз иалахәын аԥсуа жәларгьы. Рхы-рыԥсы иамеигӡа афашист еиҿагылан. Сынтәа 74 шықәса хыҵит Аиааира ду. Ҳара аҿар иахьа игылоу аветеранцәа рҿаԥхьа ҳуалуп ҳхы ҳархәарц. Ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч. Иҟамлааит уаҳа еибашьра адунеи аҿы, ишәаҳалааит ахысыбжьқәа агәырӷьаразын. Аиааира амш Очамчыра ихацыркын аныҳәатә парад ала. Уи иалахәын араион анапхгара, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Дара ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьцәа фырхацәа рыхьӡала амшын аԥшаҳәаҿы игылоу абаҟа амҵан. Араҟа иара убасгьы еиҿкаан «Ԥсра зқәым аполк» акциа. Шәыла араион ауааԥсыра аибашьра иалахәыз рыуацәа рфотосахьақәа рыманы ииасит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду Очамчыра араион аҟынтә иалахәын 11 805-ҩык аибашьцәа, урҭ рахьтә 4073-ҩык фырхаҵарала иҭахеит. Хабарда ибжьаӡит ҳәа иԥхьаӡоуп 1815-ҩык. Араион иалиааз Мелитон Канҭриеи Уарлам Габлиеи Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵоуп. Адунеи аҿ имҩаԥысхьоу аибашьрақәа зегьы-зегьы иреиҳаны ауааԥсыра ҭахеит. Абри ауааԥсыра иахьеибашьуаз, ауаажәлар Асовет ҳәынҭқарра иқәынха иахьеибашьуаз, Очамчыра араион иатәны еибашьуаз ԥшьҩык, хәҩык раҟара СССР афырхаҵа ҳәа зырҭараны иаҟаз изрымҭақәаз ыҟоуп. Аԥсуаа Аԥсны хаз ҳәынҭқарран ҳаҟоуп, Анцәа иџьашьаны. Убысҟантәи аибашьра иаҩызан уажәтәи ҳаибашьраан арҭ иҳақәлаз афашистцәа, ианцәа ду сиҳәон, шәарҭ аҿар абри нахыс убри аҩыза арыцҳара дуқәа Анцәа ишәимырбалааит, нагӡара ақәзааит Аԥсынра, нагӡара ақәзааит ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, атәылахьчара аминистрреи Очамчыратәи ар ркомиссариати ахьӡала ишәыдысныҳәалт иахьатәи аныҳәа ду, 74 шықәса ахыҵра аиааира. Абра иахьа даара ҳгәы ҳнархьуеит, ажәлар аибашьра дуӡӡа зхызгаз рхыԥхьаӡара араион аҟны аӡә иҟны ҳааины ҳауп, иара убригьы иахьа абра дҳалагылаӡам агәабзиара иахҟьаны. Аибашьра, Џьынџьтәылатәи аибашьра ианалагаз усҟан араионқәа еидын, Тҟәарчалгьы Очамчырагьы, араионқәа рҟынтәи аибашьра рхатә гәаԥхарала ицеит 11 805-ҩык, абарҭ рахьынтә игьежьит 5117-ҩык, иҭахеит 4000-ҩык иреиҳаны, хабарда ибжьаӡит 1815-ҩык ауаа. Абарҭ зегь хашҭра рықәымзаап. Иахьа зегьы ҩнаҭала ишәыдаҳныҳәалоит агәамч, агәабзиара, аизҳара, аҭынчра ҟалаат, ажәҩан цқьахаат, абзиара шәзыҟалаат. Аиааира ду амш Гәдоуҭа араион ауааԥсыра рзыҟазаашьа еилыхха ианыԥшуан араҟа имҩаԥысыз аныҳәа. Араион анапхгара, ауаажәларра, Гәдоуҭа иҟоу Урыстәыла абыжьбатәи арратә база аруаа, ашкол хәыҷқәа рхы аладырхәит Аиааира ду иазкны еиҿкааз аныҳәатә усмҩаԥгатә. Аибашьра ду аветеранцәа рыгәҭылак инеиуеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны иҭахаз рыхьӡала ақалақь агәаны игылоу абаҟахьы ишьҭарҵоит ашәҭшьыҵәрақәа. Иҭахаз ргәаларшәара аҿаԥхьа ихырхәоит. Урҭ ашықәсқәа рзы Гәдоуҭа араион аҿынтә афронт ахь идәықәҵан 8300-ҩык. Урҭ рахьтә изыхнымҳәӡеит 2500-ҩык инареиҳаны зықьҩыла ахәрақәа рзыннажьит. Аибашьра аветеранцәа рзы иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы имӷьац ахәрақәа. С войной покончили мы счёты, бери шинель, пошли домой. С войной покончили мы счёты, бери шинель, пошли домой. Война нас гнула и косила, пришёл конец ей самой. 4 года мать без сына, 4 года мать без сына, 4 года мать без сына. Бери шинель, пошли домой. К золе и пеплу наших улиц опять, опять, товарищ мой, скворцы пропавшие вернулись, скворцы пропавшие вернулись, скворцы пропавшие вернулись. Бери шинель, пошли домой. А ты с закрытыми очами спишь под фанерною звездой. Вставай, вставай, однополчанин! Вставай, вставай, однополчанин! Вставай, вставай, однополчанин! Бери шинель, пошли домой. Что я скажу твоим домашним, как встану я перед вдовой? Неужто клясться днём вчерашним? Неужто клясться днём вчерашним? Неужто клясться днём вчерашним? Бери шинель, пошли домой. Мы все войны шальные дети, и генерал, и рядовой. Аҿар, дада, ҳаиаабаз абааԥсы, Анцәа ишәмырбан, убри шәхазыршҭуа абааԥсы ҟамло, абзиарақәа ҟало, аиҳаби еиҵби пату еиқәҵаны шәныҟәымҩақәа абзиа дуқәа ҟало Анцәа дуӡӡа ҟаиҵа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны Аиааира 74 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Дәрыԥшь ақыҭан имҩаԥысит аҽтәы спорттә еицлабрақәа. Уи иалахәын Лыхны, Џьырхәа, Ҷандара, Аацы, Ҟәланырхәа, Жәҩан Дәрыԥшь, Дәрыԥшь ақыҭақәа ршыбӷаҟазацәа. Еицлабуан еиуеиԥшым адистанциақәа рҟны аҽырҩразы, иара убас аҽылампыл, аҵәеигәыдҵара уҳәа ахәмарра хкқәа рыла. Аицлабрақәа дырҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҽырҩра аҟынтәи ҳанҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит, уахынла 10-15, ҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.